יהיו נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. אה, גוטע יאר אידן. סאו, לאמיר אריין טרייען דורכצוטון אביסל א בעל שם טוב אין תולדות יעקב יוסף פרשת שופטים, א איידיע. לאמיר עס צונעמען. סאו ווען א מענטש ווערט געבוירן, ווערט ער געבוירן א איד איז א חלק אלוקי ממעל, קומט אראפ אויף די וועלט אין א גוף, און ער וועקט זיך אויף דא אויף די וועלט, און ער וועקט זיך אויף דא אויף די וועלט וועקט ער זיך אויף אלס א קליין קינד, ער ווייסט נישט אז ער איז א חלק אלוקי ממעל, ער פאנגט זיך אן אידענטיפייען כאילו ער לעבט אויף די וועלט, כאילו זיין גאנצע עקזיסטענס איז נאר אויף די וועלט, און ער טרייט אויסצופיגערן. יעדער פון איינער פון אונז טרייען מיר אויסצופיגערן וואס גייט פאר דא, ווער, וואס טוהן מיר אונז אויף דער וועלט, וואטס גאוינג אן, וואס דארף מיר אונז טוהן, ווער זעמיר אונז, ווי באלאנג מיר אונז אין דער וועלט, און מען טרייט אויסצופיגערן די פלאץ א גאנץ לעבן. וואס געשעט אינצווישן איז, ווייל ס'ווערט נאר זייער קאמפליקעיטעד, ווען מען קומט לאמיר זאגן פאר אדאלט, פאלג דיין יצר טוב, פאלג נישט דיין יצר הרע, און די יצר טוב קען שאוען אפ אזוי ווי די יצר הרע, די יצר הרע קען שאוען אפ אזוי ווי די יצר טוב, ער קען דיך זאגן טו א מצוה, ער קען דיך זאגן טו א עבירה, און ס'ווערט זייער קאמפליקעיטעד, צוויי זאכן, קודם כל, פון ווי נעמט מען די כוחות, ווי קען איך אים אנפייפן, און און ווי קען איך טון פארקערט, פארקערט פון וואס ער וויל זיך, און צווייטנס, ווער זאגט וואס, ווער, וואס זאגט די יצר טוב, וואס זאגט די יצר הרע, קלאר, לייק אין מיין לעבן, נישט טו מצוות טו עבירות, עס איז. אמת, באט לייק אין מיין לעבן ווי טרעף איך זיי? ווי באגעגען איך מיט באגעגען איך מיך מיט זיי? סאו ווען מען טראכט די יצר טוב קומט אריין ביי די דרייצן יאר, די די יצר הרע האט א דין קדימה, ער זיצט שוין דארט פאר דרייצן יאר מאכט ער זיך שוין באקוועם, ער אפערעיט שוין, ער ארבעט שוין אריין, אז ווען די יצר טוב קומט אן האט ער שוין א שווערע דזשאב. סאו כ'האב געטראכט די וואך ווען מ'נעמט ווען מ'צונעמט זייער זייער נעמען וואס זיי טוען, איז דא איין יצר וואס איז טוב, ער איז גוט, ער וויל גוטס, ער איז דער מאן וואס זאגט דיך א גאנצן צייט דו ביסט גוט, און נאכדעם איז דא איין יצר וואס איז יצר הרע, ער וויל שלעכטס, ער ציט צו שלעכטס, און ער איז דער וואן וואס זאגט דיך א גאנצן צייט איך בין שלעכט. סאו די מושג אז א מענטש דרייט זיך ארום א גאנצן טאג טראכטן איך בין נישט גוט, כ'בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין שלעכט, איך בין שלעכט, איז א, איז א, איז א, א געוואוינהייט, א העביט וואס האט גארנישט מיט אידישקייט. גארנישט מיט, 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 מיט זיין ערליך, מיטן זיין אפגעהיטן, מיטן זיין, מיטן זיין פרום, מיטן זיין וואויל, מיטן זיין הייליג. אז א מענטש דרייט זיך ארום טראכטן זאגן די גאנצע צייט איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, דאס איז ממש מעשה יצר. דאס איז א זאך, א טאקטיק וואס די יצר הרע טוט, אויב א מענטש פילט זיך שוין אלרעדי ביי זיך נישט גוט, האט זיך שוין אפגע'פסק'נט אז ער איז נישט גוט, אוטומאטיקלי איז שוין נישטא קיין שום פוינט אין ארבעטן, קיין שום פוינט אין זיך אין זיין יא גוט, אין זיך טרייען צו זיין בעסער, ער האט זיך שוין אפגעסטעמפלט ער איז נישט גוט, ער קען שוין יעצט נאר זיין בדיעבד. דאס איז אזויווי אסאך אינגעלייט האב איך געפרעגט וואס לייגסט נישט ארויף א פילטער אויף דיין פאון, ער וויל נישט זיין קיין בדיעבד איד, ער וויל אדער יא אדער נישט, סאו מ'האט אים שוין קאנווינסד אז אויב לייגט ער ארויף א פילטער אויף זיין פאון איז ער נאר א בדיעבד איד, ממילא האט ער שוין נישט קיין פוינט ארויפצולייגן קיין פילטער אויף די פאון. סאו סאו דאס איז א גוטע א גוטע משל, מ'מאכט אזא טאקטיק ווי אויב דו האסט נישט אויב איך האב מ'מאכט זיך מ'שפילט זיך עס אליינס אויף זיך, אויב איך האב נישט אלעס אויב איך בין נישט דאס אלעס וואס איך ווייס אז איך קען זיין בין איך שוין נישט גוט, איינמאל איך בין נישט גוט, שוין בין איך שוין נישט גוט, פייניג איך מיך שוין. סאו ביז די דרייצן יאר האט א מענטש נישט די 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 איידיע פון פילן אז ער איז גוט. ס'הייסט אזוי, אדער איז ער גוט, ער כאפט אפילו נישט עפעס ראנג, באט געווענטליך א יונגל, ער פאנגט אן אויפוואקסן, און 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 ער באקומט, ס'איז דא גוטע אידן אויף די וועלט, ס'איז דא סירקאמסטענסעס, ער באקומט ערגעץ די מעסעדזש אז ער איז נישט גוט. ער האט נאכנישט די שכל צו פארשטיין צו אווערריידן עניטינג און ער נעמט עס אן, ער גלייבט אז ער איז נישט גוט, ער גלייבט אז אין עני פארם אז ער קען נישט, אז ער איז נישט גוט, אז אז עפעס איז אים שווערער, אין וועלכע הינזיכט ס'איז, צו ס'איז צו ס'איז סאושעלי, צו ס'איז לערנען ווייז, צו ס'איז דרך ארץ ווייז, צו ס'איז העלפן, פלינק, זיין אנגעגרייט, אלעס, זריזות, עניטינג אלס יונגל, ער באקומט א בעליף אז ער איז נישט גוט, צו ווייל ער איז דיפרענט ווי זיינע ברודערס און שוועסטערס, צו ווייל ער אפערעיט אנדערש ווי זיין מלמד, אנדערש ווי זיין טאטע מאמע. ער איז נישט גוט. ער פאנגט עס אן גלייבן און עס עסט זיך אריין ביי אים. נאכדעם דרייען זיך מענטשן ארום, בחורים און אינגעלייט, פאר יארן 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 מיט גילטי פילינגס, און מען וואקט ארום סתם א גאנצן טאג זיך פילן איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, מיין ארבעט וואס איך טו איז נישט גוט, איך בין נישט יוצא, און איך בין נישט אויף די גוטע פלאץ. און דאס איז די דעפענישן פון גלות. אונז האבן גערעדט פאר פסח, די דעפענישן פון גלות איז ווען א מענטש פילט ווי איך בין נישט אין מיין פלאץ, סיי פיזיקלי, סיי נפשיות'דיג, א מענטש פילט איך בין נישט אין מיין פלאץ, איך בין נישט גוט, איים נאט אין די רייט פלעיס. סאו ווען א מענטש דרייט זיך ארום אזוי, פארשטייט זיך אליינס יעדער איינער וויפיל וויפיל אפעטיט ער האט צו גיין ווייטער, מיט וואסערע אפעטיט ער וויל גיין ווייטער. אז דרייט ער זיך ארום איינער נישט גוט איז ער אויסגעלאשן, האט ער נישט קיין פיול. מה שאין כן אויב א מענטש גלייבט זיך און כאפט זיך און וועקט זיך אויף צו די פארט אז ער איז א חלק אלוקי ממעל, ער וועקט זיך באמת אויף דערצו. דאס הייסט ער פאנגט זיך אן איידענטיפייען מיט די פאקט ווער בין איך? איך בין נישט מיין גוף, איך בין נישט מיין נאמען, מיין נאמען איז אויך עפעס מ'האט מיר געגעבן, ווער בין איך? איך בין א חלק אלוקי ממעל. איך בין א שטיק באשעפער וואס לעבט בנשמה בגוף אויף דער וועלט. ווען א מענטש פאנגט זיך עכט אן צו איידענטיפייען אזוי, און ער כאפט אז ער איז, אז ער איז, איז נישט נאר אז ער איז גוט, ער איז גוט דורך און אדורך, ער איז גוט ווייל ער קומט פון באשעפער. ער איז גוט ווייל דער באשעפער איז טוב, און דרכו הטוב להיטיב, דער באשעפער איז גוט, און גוטס, פון גוטס קומט גוטס, און איך בין א חלק פון אים, ממילא אוטאמעטיקלי בין איך גוט. יעצט דארף איך נאר זען וואס איך וויל טון, וואס איך דארף טון, וואסערע גוטע זאכן איך האב, וואסערע גוטע זאכן קען איך יעצט טון אין פראנט פון מיך, באט צו פארשטיין אז איך בין גוט. און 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 די יצר הרע קומט אלעמאל מיט אזא מהלך פון היות דו ווילסט דאך זיין גוט, לאמיר זיך אראפרייסן, זיך אראפרייסן, זיך קריטיקירן און זיך קריטיקירן און זיך קריטיקירן און זיך קריטיקירן. און לאמיר זיך זאגן ווי נישט גוט איך בין, ווי נישט גוט איך בין, ווי נישט גוט איך בין, ביז איך גיי זיין גוט, יא? אזוי ווערט מען א ערליכע איד. מ מ זאגט איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, ביז מען ווערט, ביז ס'געלונגט, ביז ס'קליקט. און די אמת איז אז ס'איז פונקט די אפאזיט. ס'איז נישט מעגליך, נישט מעגליך זיך צו העיטן, און זיך צו העיטן, און זיך צו העיטן, אינטו לאווינג מייסעלף. איי קענט העיט מייסעלף אינטו לאווינג מייסעלף. כ'קען מיך נישט קריטיקירן, קריטיקירן, קריטיקירן ביז ס'גייט זיין גוט. יעדער איינער פארשטייט ווען איך זאל יעצט נעמען א קליינע יונגעלע, איך זאל אים הייסן מאלן א פעינטינג און איך זאל אים נאר זאגן קריטיק, דא דא ביסטו נישט גוט, דא ביסטו נישט גוט, דא ביסטו נישט גוט, ווען דו וועסט זיין גוט וועל איך דיר זאגן, יעצט ביסטו נישט גוט, יעצט ביסטו נישט גוט. וויפיל נערוון גייט די יונגעל האבן צו די פעינטינג? נאך צען מינוט וועט ער זאגן לאז מיך אפ, כ'האב נישט קיין נערוון, כ'האב נישט קיין ספעיס צו מאכן קיין מיסטעיק, איך קען גארנישט טון דא. די זעלבע זאך ווען אונז אונז זעמיר אויך זייער סענסיטיוו, אונז זעמיר מענטשעלעך, אונז האבן געפילן, אונז זעמיר זייער סענסיטיוו, און ווען אונז רייסן זיך אראפ, ווען אונז זאגן זיך א גאנצן טאג איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, האבן אונז נישט קיין אפעטיט צו ארבעטן, און די איז די יצר הרע, דאס איז א נאמען, יצר הרע, ער קומט א גאנצן צייט זאגן, ביסט נישט גוט, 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 איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט, איך בין נישט גוט. דאס זאגט די יצר הרע, דאס איז די נעגעטיוו אינסטינקט, א אינסטינקט וואס שלעפט מיך, מאכט מיך טראכטן א גאנצן צייט נעגעטיוו. און די יצר טוב, וואס איז זיין דזשאב? די יצר טוב זאגט א גאנצע צייט טוב, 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 טוב. ביסט גוט, ביסט גוט, ביסט גוט, ביסט גוט, ביסט גוט. קאז ווען א מענטש כאפט אז ער איז גוט, קען ער פון די טיפסטע פלעצער, נאכן האבן געטון אלעס וואס אין זיין קאפ איז עבירות, אלעס וואס ער ווייסט וואס ער האט זיך דערווייטערט פון באשעפער, און אלעס וואס ער ווייסט אז ער האט געטון זאכן וואס ער האט נישט געטארט טון, אבער אויב כאפט ער אז זיין תוך תוכי, זיין נשמה איז טאטעלי גוט, ער איז נאר א סעקונדע אוועק פון, ער טוט יעצט רצון השם איז ער גוט. ער טוט יעצט תשובה און ער טוט פאנגט יעצט אן טון רצון השם ביסטו הונדערט פערסענט גוט, צדיק גמור. ווען א מענטש כאפט דאס, און ווי מער א מענטש כאפט דאס אלץ מער אפעטיט און אלץ מער גרינג און אלץ מער חשק באקומט ער צו עבודת השם, אלץ מער פילט ער ווי ער איז א מחותן. ווייל ווייל די פראבלעם פילט זיך אן, פאנגט זיך אן ווען ס'קומט אן שבת, ס'קומט אן יום טוב, ס'קומט אן ספירה ציילן, ס'קומט אן עניטינג, שבועות, ל"ג בעומר, רבי שמעון בן יוחאי, סודות התורה, און א מענטש פאנגט אן טראכטן, איך בין נישט קיין מחותן צו דעם, וואס האב איך מיט דעם? ס'איז דא מענטשן וואס האבן רשות צו טאנצן ביי די הקפות מיט זייער גאנצע רמ"ח איברים שס"ה גידים, איך? וואס האב איך? איך בין א מחותן. איך ארום וואקן אזוי רואיג אין די רינג. איך, ווי ס'דא מענטשן וואס האבן רשות צו ציילן ספירה הויעך אויפן קול און זיך אויסצובעטן ביי די רבונו של עולם נאך ספירה, איך בין נישט געמאכט פאר דעם. איך בין נישט קיין מחותן מיט דעם. פארוואס פילט ער נישט קיין מחותן? ביקאוז דאס איז א מצוה, דאס איז טוב, דאס איז פיור גוטס, און איך בין נישט אזוי פיור גוט, איך האב זאכן וואס זענען, וואס זענען, וואס זענען לב יודע מרת נפשי, איך ווייס וואס ליגט ביי מיך אין קאפ, ווען ווען מיינע חברים זאלן וויסן וואס טוט זיך ביי מיך אין קאפ און אין הארץ און די אויגן וואלטן זיי קיינמאל נישט טעטעטעטעטע ווייל מען בלעימט זיך אזוי. סאו ווען וואנס איך ווייס איך בין גוט, בין איך א מחותן צו א יעדע זאך פון אידישקייט פון תורה און מצוות, איך בין א מחותן מיט שבת, איך בין א מחותן מיט ספירה ציילן, איך האב שייכות מיט דעם, עס איז א חלק פון ווער איך בין, מיין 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 גוף איז צוזאמגעשטעלט פון רמ"ח איברים און שס"ה גידים, פון 613 באדי פארטס, די תורה האט 613 מצוות, עשה און לא תעשה, רמ"ח איברים און שס"ה גידים. מיין נפשיות'דיגע גוף, וואס אונז האבן, אונז האבן אונז האבן אונז האבן א א נפשיות'דיגע נשמה'דיגע גוף, אונזער ענערדזשי באדי כביכול, אונזער אונזער נפשיות'דיגע גוף איז אויך צוזאמגעשטעלט פון 613 מצוות, 613 חלקים, רמ"ח מצות עשה און שס"ה מצות לא תעשה, אונז זעמיר איינס מיט די תורה, אונז זעמיר איינס, דער באשעפער האט אונז באשאפן, אונז זעמיר איינס מיט תורה און מצוות. אונז זעמיר אזא מחותן צו יעדע זאך פון תורה און מצוות אונז זעמיר איינס מיט דעם. געהערט אמאל א מורא'דיגע מעשה פון די גערער רבי, די הייליגע גערער רבי די אמרי אמת האט אמאל געזאגט פרייטאג צונאכטס ביים טיש אז ס'דא עניינים אויף שבת, שבת שייך שבת המלכתא, שבת איז די די קווין, די קעניגן, לכה דודי לקראת כלה, שבת איז די כלה. שבת איז אלע עולמות, מ'זאגט ביי כגוונא, רזא דשבת איהי שבת. ווען א מענטש פאנגט אן טראכטן שבת איז אזא הייליגע זאך וואס האט שייכות האב איך מיט דעם? האט די הייליגע אמרי אמת פון גער געזאגט א מורא'דיגע ווארט, ווער ס'איז א מחותן צו מחלליה מות יומת, איז א מחותן צו שבת המלכתא. דאס הייסט אזוי, אויב איך גיי טון א א א א א לאו אין שבת, איז דעמאלטס בין איך מחויב מיתה, מחלליה מות יומת. דעמאלטס פארוואס בין איך נישט פארוואס קען איך נישט האבן די גאנצע זאך די אנדערע די אנדערע פארוואס קען איך נישט לעבן אין שבת מיט רמ"ח איברים שס"ה גידים אויב בין איך א מחותן צו דעם בין איך א מחותן צו דעם און וואס דאס מיינט פאר אונז על פי דרכי עבודה פאר אונז יעצט איז מיינט אויב איך בין א מחותן צו נעמען גילט פון שבת אויב קען איך ווען איך רעכט אפ נישט גענוג א גוטע שבת ווען איך גיי נישט ארויס צום דאווענען ווען איך בין נישט מעביר סדרה ווען איך טו נישט כ'ווייס וואס ווען איך זאג נישט אויס תהלים שבת אינדערפרי פאר פאר יעדער איינעם אויב קען איך מיך עסן גילט. פון שבת, אין עני וועי, אין עני וויטש וועי קען איך נעמען גילט פון שבת, דעמאלטס בין איך א מחותן צו די פלעזשער פון שבת קאמפליטלי. דעמאלטס בין איך א מחותן צו עונג שבת, צו להתענג על השבת, צו פארברענגען אין שבת, צו הנאה האבן פון שבת, צו האבן תענוגים און שעשועים און פלעזשערס פון שבת. די מעשה יצר וואס די יצר הרע קריעיטעד אין אונזער קאפ איז, אז אונז זעמער נאר א מחותן צו די נעגעטיוו פארט. אונז זעמער נאר דא צו כאפן, אונז זעמער נאר דא נישט הנאה צו האבן, אונז זעמער נאר דא זיך צו פייניגן, אונז זעמער נאר דא צו צו טרייען צו טון און נישט אנצוקומען. ווען א מענטש כאפט אז ער איז בעצם שוין אנגעקומען, ער איז גוט, יעצט דארף ער נאר טון, די מצוה איז נאר צו טון, צו טון די בעסטע וואס ער קען. דאס איז די יצר טוב. סאו ווען א מענטש בייט אין טו די טו די טו די טו די אינישעל איידיע פון די יצר הרע, וויטש איז, איך בין נישט גוט, דעמאלטס איז שוין די יצר הרע געוואנען זיין גאנצע פייט. דארף ער שוין גארנישט טוען, דארף שוין נישט קומען איינרעדן דעם מענטש צו טון עבירות, ביקאוז וואנס דער מענטש גלייבט אז ער איז נישט גוט גייט ער אימידיעטלי סטיקן, גייט ער אימידיעטלי אונז קריעיט מען אין אונזער קאפ מיט די פאוער אוו מעניפעסטעישן אז וואס אונז גלייבן אז דאס געשעט. אויב אונז גלייבן זעמער נישט גוט, ווערן מיר אונז טאקע, טוהן מיר אונז נישט גוט, אונז קען מיר נישט ווערן נישט גוט, באט טוהן מיר אונז נישט גוטע זאכן. און אויב א מענטש בייט אונטער די יצר טוב, מיט מסירות נפש, איז נישט גרינג אידעלעך, איז נישט גרינג צו קוקן פאזיטיוו אויף זיך, די יצר הרע ארבעט אריין, ער טרעפט יעדן טאג, אבער אויב א מענטש שטארקט זיך, ער נוצט די זעלבע מסירות נפש וואס ער האט גענוצט ביז יעצט, זיך צו רייסן שטיקער פון זיך און זיך צו צובייסן, זיך צו פילן גילטי, מאכט ער אפ איך גיי גיין פארקערט, איך גיי גיין מיטן בעל שם טוב עד הסוף, איך בין גוט און איך בין גוט און איך גיי עס גלייבן און איך גיי עס חזר'ן אז איך בין א חלק אלוקי ממעל און דאס בין איך און מיין עצם, מיין מיין פנימיות, מיין תוך תוכיות, מיין אינסייד איז גוט און איך גיי מיך צו דעם קאנעקטן און אלע אנדערע זאכן איז נאר איז נאר שאלאכץ אויף מיר. איז זאכן וואס איז געשען צו מיר, זאכן וואס איז וואס איז נישט איך, ס'איז נישט מיין, ס'איז נישט גייט, ס'איז נישט מיין פנימיות, ס'איז נישט הו איי עם. ס'איז טינגס דעט העפענד טו מי, טינגס דעט איי דיד, שור, די אלע זאכן קען מען תשובה טון, די אלע זאכן קען מען קארעקטן. באט איך, אנא, ווען איך גיי אריין אין מיין, אין מיין אני, איך בין טאטעלי גוט. ווען א מענטש גלייבט דאס, אוטאמאטיקלי ווערט ער גוט. און ווי מער מען קען עס גלייבן, אלץ מער גוט ווערט מען, אלץ מער הייליג ווערט מען, אלץ מער אפגעהיטן ווערט מען. אזוי האבן מיר שוין גערעדט אין איינע פון די עפיסאודס, ווען א מענטש, אז הייליגער רבי מיילעך זאגט א מענטש זאל אלעמאל זאגן אז איך הריני עושה עצמי, עצמי, כסא לקדושה מרכבה לשכינה הקדושה, איך מאך מיך פאר א בענקל פאר קדושה און פאר א וועסל פאר די שכינה הקדושה. איז ווען א מענטש זאגט עס, געשעט עס. ער שרייבט, דער רבי ר' מיילעך שרייבט אז ס'איז מטהר דעם מענטש מער ווי טויזענטער תעניתים. איז ווען א מענטש זאגט, איך בין גוט, איך בין הייליג, איך בין א וועסל פאר די שכינה, ווערט ער דאס. און דאס געשעט צו אים, און דאס איז אים מהפך, ס'טשעינדזשט אים, ס'טשעינדזשט נאכדעם די רעזאלטס אין די עקטשועל וועלט. סאו ווען א מענטש זאגט, איך טריי מיך שוין צו טשעינדזשן פאר אזוי סאך יאר, אזוי סאך יאר וואס כ'נעם מיך פאר נאכאמאל, כ'נעם מיך פאר נאכאמאל, כ'נעם מיך פאר נאכאמאל, כ'האב מיך שוין אונטערגענומען, כ'האב שוין געסטאפט צו סמאוקן הונדערט מאל, כ'האב שוין געטון דעם, כ'האב מיך שוין פארגענומען איך גיי נישט דאס טון טויזנט מאל, כ'האב שוין געמאכט פערציג טעג, כ'בין שוין צוריקגעפאלן פון די פערציג טעג, פארוואס קען איך נישט טשעינדזשן הו איי עם? סאו ווייל דאס טשעינדזשט זיך אין די בעליף, דאס טשעינדזשט זיך אין א מענטשנ'ס מענטשנ'ס גלייבונג. ווילאנג דו גייסט צו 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 די זאך אז איך בין נישט גוט און פארדעם וויל איך עס טשעינדזשן קען מען זיך נישט גרינג טשעינדזשן ווייל מ'קען זיך נישט קריטיסייזן און זיך צו טשעינדזשן. ווען א מענטש גייט צו צו די זאך אז איך בין גוט, איך בין גוט, מיין פנימיות איז גוט, איך בין פארכאפט דא, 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 דאס טרעפט מיך, דאס האלט מיך צוריק, באט איך בין גוט, איך בין גוט, איך בין גוט, איך גיי עס טון פון א גוטע פלאץ, איך האב כח, אז אפילו ער דורכפאלן וועט ער עווענטשעלי אנקומען, עס וועט זיך טשעינדזשן, ווי שטארק מער מען גלייבט אז מען איז גוט, אלץ מער גוט איז מען. אלץ מער גוט ווערט מען. סאו די די הייליגע בעל שם טוב זאגט די תולדות יעקב יוסף ברענגט עס אראפ אין פרשת עקב. שמעתי ממורי, איך האב געהערט פון מיין רבי די הייליגע בעל שם טוב רבינו ישראל בן אליעזר זכותו יגן עלינו. שרוב ענוותנותו של אדם די רוב ענווה פון א מענטש, א מענטש האט צו סאך ענווה, גורם שנתרחק מעבודת השם יתברך, איז גורם אז ער ווערט ווייט פון דינען דעם אייבערשטן. פארוואס? שמצד שפלותו, מצד וואס ער האלט זיך אזוי קליין, אינו מאמין, גלייבט ער נישט, כי הוא אדם גורם על ידי תפילתו ותורתו, אז דער מענטש איז גורם דורך זיין דאווענען און דורך זיין לערנען, שפע על כל העולמות. אז יעדער איד, מיט זיין דאווענען מיט זיין לערנען איז ער גורם שפע צו אלע עולמות. דאס הייסט, ווען איך לערן פלייסיג און ווען איך טו גוט, האט עס א אימפעקט אויף די ווארלד עקאנעמי. ס'דא זעקס זיבן ביליאן מענטשן אין די וועלט, אכט ביליאן מענטשן אין די וועלט, ס'דא זייער ווייניג אידן וואס טוען דעם באשעפער'ס רצון אויף די וועלט. דער באשעפער האט באשאפן ווייניג פון אונז. יעדע איינס פון אונז ווען אונז טוען דעם באשעפער'ס רצון זענען אונז גורם שפע פאר די גאנצע וועלט. סאו מאכן מיר א יוזש דיפרענס. נישט נאר פאר די וועלט, פאר אלע עולמות. גם המלאכים ניזונים על ידי תפילתי ותורתי. די מלאכים ווערן געשפייזט פון מיין תורה און מיין תפילה. ווען איך זעץ מיך אראפ דאווענען, לערנען, זאגן אפאר פסוקים, שפייז איך, פיטער איך מלאכים. זיי לעבן פון מיך. ס'הייסט אז די גאנצע עולם און די גאנצע עקזיסטענץ לעבט פון מיך. פון מיין דאווענען, פון מיין לערנען, אפילו די מינדעסטע, אפילו איין פסוק. שאילו היה מאמין בזה, ווען א מענטש וואלט דאס געגלייבט, כמה היה עובד השם בשמחה, ווי סאך וואלט ער געדענקט דינען דעם אייבערשטן מיט א שמחה, וביראה, מיט א awe, מיט א awesomeness, מרוב כל, פון א פילינג ווי איך האב אלעס, נישט פון א פילינג ווי איך האב גארנישט און איך טריי צו כאפן עפעס, פון א פילינג ווי איך האב אלעס און איך טו דאס, דאס וואס איך טשוז, צו לערנען, צו דאווענען. והיה נזהר בכל אות ותנועה וואלט געווען לעכטיג און זהיר אין יעדע אות און יעדע תנועה, אין יעדע קליינע מאוומענט, אין יעדע מילה און יעדע ווארט, לאמרה כדקא יאות עס ארויסצוברענגען גוט. און אויך אריינצוטראכטן זאגט דער הייליגער בעל שם טוב דאס וואס שלמה המלך זאגט אין תהילים, אם תשכבון בין שפתיים, אזוי איז דער לשון הפסוק, זאגט אויף דעם דער בעל שם טוב שהקדוש ברוך הוא שומר ושוקד על שפתי אדם דער באשעפער זיצט און ווארט ביי די ליפן פון א מענטש לנשקה אים צו געבן א קוש כשהוא אומרה בתורה ותפילה בדחילו ורחימו, ווען א מענטש דאווענט און לערנט מיט אהבה ויראה. ווען א מענטש דאווענט און לערנט אהבה ויראה זאגט די פסוק אם תשכון בין שפתיים אז דער באשעפער זיצט און גיבט א קוש פאר יעדע ווארט וואס קומט ארויס פון דעם מענטשנ'ס מויל. ואם ישים אליו לבו בוודאי מי זה האיש אשר לא יאחזנו רתת וזיע, ווען א מענטש וועט צולייגן זיין הארץ צו דעם, און זיין פרעזענט און מיינדפול מיט די פאקט וואס א ריזיגע דיפרענס זיין תורה און תפילה מאכט, וואלט ער פארשטאנען כי הוא סולם מוצב ארצה, אז דו ביסט א לייטער וואס שטייט אויף די פלאר וראשו אין די שפיץ פון דיינע מעשים, עווערי קליינע טייני טינג דעט ווי דו, קומט אן מגיע השמימה און מאכט אין הימל א ריזיגע רושם, וכל תנועותיו און אלע זיינע יעדע ריר וואס ער געבט, ודיבורו, און יעדע ווארט וואס מענטש זאגט ארויס פון מויל, והילוכו, און וויאזוי ער גייט און וואו ער גייט, ועסקיו, מיט וואס ער איז פארנומען. עושה רושם, מאכט א מאכט א דיפרענס למעלה למעלה צו זייער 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 הויכע עולמות. פארוואס? ווייל די אידן קומען פון מורא'דיג מורא'דיג א הויכע פלאץ, און אונז זעמער זייער קאנעקטעד צום אייבערשטן, ממילא קומען אונז איז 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 מאכט מען אונז א רושם צו זייער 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 א הויכע פלאץ. דען ווען א מענטש וועט דאס גלייבן וועט ער אוודאי טראכטן צו זיין נזהר אין זיינע מעשים, צו וואטשן וואס ער טוט, צו טון גוטע זאכן, צו טון נאר מעשים טובים, מה הוא רחום אף אתה רחום, אזוי ווי דער באשעפער איז א רחום אזוי זאל איך אויך זיין א רחום. און דאס וואס דער הייליגער בעל שם טוב טייטשט איין די משנה אין אבות דע מה למעלה ממך. די פשוט'ע טייטש איז ווייס וואס איז העכער פון דיך. זאגט דער בעל שם טוב דע, זיי ווייס און זיי קאנטשעס אבאוט, נעם עס אריין אין דיין קאנטשעסנעס אין דיין מח אזוי ווייט אז דו זאלסט וויסן און גלייבן און לעבן מיט דעם אז מה למעלה ממך אז יעדע מידה וואס איז זיך נתעורר אין דיר אזוי ביסטו מעורר אויבן אין הימל, די מידה ביסטו מעורר אויבן אין הימל. סאו ווען א מענטש דרייט זיך ארום און ווייסט אז ווען ער איז פאזיטיוו דעמאלטס איז זיין גאנצע וועלט פאזיטיוו, זיין די וועלט פאזיטיוו, זיין יענע וועלט פאזיטיוו, ווען ער גלייבט אז ער איז גוט און בשמחה און דער באשעפער האט אים ליב און ער קאנעקט זיך צו די תורה און מצוות דורך דעם מיט שמחה, מיט די רצון פון זיך וועלן זיך קאנעקטן, פון וועלן פון וועלן וועלן האבן א בעסערע קאנעקשאן מיטן אייבערשטן, א מער אפענע קאנעקשאן מיטן אייבערשטן, שערן מער פון זיינע עמאושענס, פון זיינע פילינגס, פון זיינע טאטס מיטן אייבערשטן. פון מיט א אפענקייט, פון א פלאץ ווי ער איז גוט, ווי מער גוט א מענטש קען פילן, ווי מער א מענטש גלייבט אריין צו די יצר טוב, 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 איך בין גוט, איך בין גוט, איך בין גוט, איך בין גוט, אלץ מער ווערט מען טוב. סאו האב איך געזען, כ'האב גערעדט צו איינעם די וואך, כ'האב געהאט א שמועס מיט אים אויף ענגליש, צוויי וואכן צוריק, און ס'איז ארויסגעקומען אזוי זייער קלאר די וועג וויאזוי כ'האב אים עס עקספלעינט, האב איך געטראכט כ'וועל עס, כ'וועל עס איבערשעירן דאס. סאו, ווען א מענטש דרייט זיך ארום אויף די וועלט, האט ער צוויי דאגות, די ערשטע דאגה איז קודם אז א מענטש פילט אז ער איז נישט גוט, יא, סאו רייסט ער זיך אראפ. וואנס מען רייסט זיך אראפ פילט מען גילטי, וואנס מען איז גילטי ווערט מען דעפרעסט, האט מען נישט קיין נערוון צו טון, טוט מען נישט, לעשט זיך אויס די גאנצע מאשין. אלץ פון א העביט פון פילן גילטי און בעד און זיך אראפרייסן. אויב א מענטש פילט זיך גוט, פילט זיך גוט, פילט זיך גוט, אקעי, יעצט ווערט ער בעסער, עס ווערט אים בעסער, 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 בעסער אויפן הארץ. יעצט די צווייטע זאך צו געדענקן איז אז אפילו ווען איך פיל מיך גוט און אלעס איז מסודר, איך בין נישט אין טשארדזש, דער באשעפער נעמט קער פון מיר, איך דארף נישט טראגן די דאגות פון וויאזוי עס צו מאכן, איך קען זיין רואיג, קאמפליטלי רואיג, אז ער נעמט קער פון מיך. סאו וואס מען דארף געדענקן איז דער איים גוד, איים גוד, און הי איז אין טשארדזש, און דער באשעפער איז אין טשארדזש. און דער מענטש קען זיך אראפזעצן יעדן טאג און נעמען אפאר מינוט, פינף מינוט, צען מינוט, צוויי מינוט, דריי מינוט, ווי לאנג ס'איז, זיך אראפזעצן און זיך און זיך זיין מיינדפול, נישט אוועקלייגן די פאון מיט די סיגרעט מיט וואטעווער די דיסטרעקשאנס איז, און זשאסט זיך ארייננעמען צו זיך אין מח און אין הארץ און עס איבערזאגן, ארויסזאגן מיט זיין מויל זאל קענען הערן זיין וואויס, כ'בין גוט, כ'בין גוט, אני טוב, אני טוב, איים גוד, איים גוד, איים גוד, איך בין א חלק אלוקי ממעל. און עס איבערזאגן און עס איבערזאגן, עס קומט גראד ארויס די קוועשאן פארוואס? פארוואס ביסטו גוט? גיי נישט אריין קיין דין ודברים מיט אים, ער ענדיגט זיך נישט, מען קען נישט מיט אים, מען קען נישט רעשאנעלייזן מיט די יצר הרע, איך בין גוט ווייל איך בין גוט, סתם אזוי, ביקאוז, ככה, וויבאלד, איך בין א חלק אלוקי ממעל, איך בין גוט, איך בין גוט, איך בין גוט, ווען א מענטש קען דאס מעדיטעיטן אויף דעם יעדן טאג, זיצן מיט דעם מיינדפולנעס אפאר מינוט, און ס'איז סאונד ווי א גרויסע ווארט מעדיטעישן, לויף נישט אוועק. כ'האף כ'האב דיך נישט פארלוירן. זעץ זיך אראפ און זיצן אפאר מינוט און עס ארייננעמען אין זיך איז עס ממש א מעדעסין צו די אלע גילטי פילינגס וואס מ'איז צוגעוואוינט צו האבן פון אלס יונגע בחור, פון אלס יונגל, זיך עסן וואס רייבט אונז פון אונזער לעבן, גנב'עט אונז צו פון די פלעזשערס און תענוגים פון אונזער לעבן. צו געדענקן אז איך בין גוט, איך בין גוט, איך בין גוט. זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו די טעג פון די ספירה, זאל מען זוכה זיין לטהרנו מקליפותינו ומטומאותינו, זיך צו מטהר זיין פון אונזערע קליפות און די טומאות, און זאל זיין ואטהר ואתקדש בקדושה של מעלה, זאל מען ווערן פיוריפייד און הייליג מיט א קדושה פון אויבן, א קדושה פון יענע וועלט, צו וויסן ווייל ווען איך ווייס אז איך קום פון מעלה, איך קום פון אויבן, איך בין א חלק אלוקי ממעל, דעמאלטס איז ואטהר ואתקדש בקדושה של מעלה, קען איך מיך פיוריפייען אז איך הייליג מיט קדושה פון די פלאץ פון ווי איך קום, פון די ממעל. און דורך דעם איז יושפע שפע רב בכל העולמות, וועל איך מאכן שפע רב אזוי ווי דער בעל שם טוב זאגט, ווען א מענטש גלייבט אז זיין כח איז גרויס איז ער משפיע אין אלע עולמות, ווען א מענטש כאפט אז ער איז משפיע אין אלע עולמות דעמאלטס כאפט ער אז זיין כח איז גרויס. און דעמאלטס איז לתקן את נפשותינו, מתקן זיין מיין נפש, ורוחותינו, מיין ספיריט,. ונשמתינו, מיין נשמה, מכל סיג ופגם, פון יעדע מינע פלעק, יעדע מינע דענט, לטהרנו, צו פיוריפייען, לקדשנו, צו הייליגן און אפצושיידן, בקדושתך העליונה, מיט דיין גרויסע קדושה. אמן סלה. די נעקסטע זאך נאך ספירת העומר איז שוין בר יוחאי מיטן אייבערשטנ'ס הילף, וויל טאלק אבאוט דעט אין א דיפרענט טיים, הכנה צו לג בעומר צו רבי שמעון בר יוחאי. האטס א לעכטיגן פרייליכן טאג אלע ברכות.